I think the best thing that all of us can do for our clients อืม and our participants is to listen to them, really listen to them, and hear their story and Right. understand what motivates them. And Right. understand that what motivates you, TC, is going to be different than what motivates me. Correct. And so we Correct. really want to listen to our clients. We want to have empathy and understanding for them. And we want to figure out what motivates them. And then I think the last part is we want to empower them. We want them to know that they have the tools and we can help them find those tools, but we are not here to fix them. Everybody อื is ม capable of living their best life. The solid pace. TC. Travlon. Yeah. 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 The solid pace. สวัสดีครับ ผม TC Triathlon และนี่คือ The Solid Pace Podcast เพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่าน รวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย Ironman U และ Training Peaks Certified Coach วันนี้คุณสามารถรับฟัง The Solid Pace Podcast ได้ 4 ช่องทางที่ Apple Podcast Spotify ฟังผ่านเว็บได้ที่ www.tc-triathlon.com/thesolidpacepodcast หรือฟังที่ Facebook Page ได้ที่ www.facebook.com/mrtctriathlon หากคุณกำลังเริ่มต้นเล่นไตรกีฬาไม่ว่าจะเป็นในระยะสปรินต์ Standard 70.3 หรือ Full Distance Ironman หรือกำลังฝึกซ้อมเพื่อลงมินิมาราธอน Half Marathon หรือ Full Marathon และต้องการหาโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการรับรองจาก Ironman และ Training Peaks คุณสามารถดูรายละเอียดออนไลน์โคชชิ่งเซอร์วิสของเราได้ที่ www.tc-triathlon.com/coachingpackage TC Triathlon ขอแนะนำเบอร์ลินมาราธอนทัวร์แพ็กเกจทัวร์ที่จัดขึ้นโดยเลิศสิริทราเวลบริษัททัวร์ที่ได้รับการรับรองและถูกแต่งตั้งจากเบอร์ลินมาราธอนให้เป็นผู้ขายสล็อตการวิ่งอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเราจะพาท่านไปร่วมวิ่งเบอร์ลินมาราธอนและท่องเที่ยวที่ประเทศเยอรมนีฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE IDเลิศสิริ9หรือเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.lasiritravel.com สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Solid Pace Podcast นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่เรามีโอกาสที่ดีมากๆนะฮะคือเราจะได้มาพูดคุยเกี่ยวกับ mental health หรือจิตวิทยาหรือว่าสุขภาพจิตกันนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นนะก็ The Solid Pace Podcast นะครับเราคือพอดแคสต์ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดยผม TC Triathlon
USA Triathlon Level 1 Certified Coach นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะที่จะมาในงาน Asia Fitness Conference หรือว่า AFC นะครับคุณ Angie Miller นะครับคุณ Angie Miller เป็น Mental Health Therapist หรือ Psychotherapist นะฮะแล้วก็ยังเป็น NASM Strong Mind Strong Body Podcast Host นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังเป็น Wellness Speaker แล้วเขาก็จะมามีเซสชั่นที่ AFC 2022 3เซสชั่นนะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงที่มาของคุณ Angie Miller ที่เข้ามาเริ่มต้นทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ AFC นะครับแล้วก็คุยกันถึงรายละเอียดเบื้องต้นนะฮะว่าถ้าคุณไปเข้าเซสชันของคุณ Angie Miller เนี่ยคุณจะได้รับอะไรกลับบ้านไปนะครับผมแล้วก็แน่นอนฮะการที่คุณ Angie Miller มาพูดในงาน AFC 2022เนี่ยไม่ได้เป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นง่ายๆนะครับก็เรียนเชิญนะทุกท่านไปเข้าร่วมนะฮะในงาน Asia Fitness Conference ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้คุณ Angie ก็จะมาพูดในเรื่องของ mental training นะครับสำหรับนักวิ่งนักกีฬาหรือ endurance athlete นะฮะเราฝึกซ้อมแล้วเนาะเรื่องของร่างกายพร้อมจิตใจเราจะฝึกอย่างไรนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายคุณ Angie ก็จะมาให้ข้อคิดดีๆสำหรับนักวิ่งนักกีฬารวมถึง community ของfitness แล้วก็ strength and conditioning นะครับผม Hi everyone my name is TC I'm an age group triathlete and runner also USA Triathlon Level 1 Certified Coach. My focus are to create useful content and help triathlete and runner to achieve their very best in race and life. Today I'm very honored to welcome and interview Miss Angie Miller, mental health therapist and NASM Strong Mind Strong Body podcast host. In less than 60 days, Angie Miller will be here in Bangkok, Thailand to present her 3 sessions at Asia Fitness Conference 2022. The event will be held at Bytech Bang Na, Bangkok, Thailand from September 30 to October the 2nd. Angie will give us more information about her 3 sessions at AFC this year. And of course, mental health, mental training is very, very important. You may notice in the past few years during the pandemic situation, of course, we have to take care our body, but yes, we do have to take care our mental and mind also. So, mental training for endurance athlete, how and why? Angie Miller will give us a little bit more information of mental training, especially for marathon runners, long distance triathlete, and of course, her story of becoming a coach, mental coach, and AFC presenter. And lastly, she will give some takeaway message for Thai and Asian strength and conditioning and fitness community. So, without further delay, please welcome Miss Angie Miller, mental health therapist and podcast host, Strong Mind, Strong Body. Thank you, TC, and thank you to everyone at Asia Fitness Conference. I'm so excited to be a part of this event and to talk with you, TC, about mental fitness. Because I really believe that without mental fitness, it's hard to have a strong body. It's hard to even have the will or the motivation to get up out of bed. And so I'm really glad that we're talking about this topic today. Right. Okay. Before we go further, may I know more about your story of becoming an AFC presenter? Sure. Well, I started with AFA, the Athletic and Fitness Association of America. I was a presenter for them, an educator for AFA, and I had filmed some fitness videos for home exercise enthusiasts. And so after moving on from AFA, I went to NASM,
and became a National Academy of Sports Medicine. I became an educator for them and taught personal trainers. I led the CPT workshop to help educate personal trainers. And I speak throughout the country and throughout the world on topics related to mental health and fitness. I was teaching at a university. I was teaching stress management at a university. Oh, wow. And I had left the field of mental health some time back, and my mom passed from dementia. And I realized that fitness wasn't the only space I needed to be in. I wanted to move back into mental health. And so teaching stress management to university students really reinforced how much students and people of all populations and demographics are struggling for good mental health. And so I went back into school and got my license once again to become a psychotherapist. โอเค thank you ครับก็คุยกับคุณแองจี้นะฮะเล่าถึงถามกันถึงที่มาที่เธอได้มาเป็นAFC Presenter นะครับเธอก็บอกเริ่มจากการที่เป็นวิทยากรในคอนเฟอเรนซ์ของงานที่อเมริกานะครับแล้วก็ไปเป็น NASM Educator นะครับแล้วก็ไปสอนวิชา Stress Management นะการบริหารจัดการความเครียดในมหาวิทยาลัยนะครับคือตอนที่เธอไปสอนเนี่ยเธอก็ได้รับรู้เลยว่าคือนอกจากในเรื่องของฟิตเนสในเรื่องของร่างกายในเรื่องของ Physical เนี่ยเรื่องของ Mental ก็มีความสำคัญในกับกลุ่มประชากรในทุกกลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนก็ต้องการที่จะมีสุขภาพทางจิตที่ดีนะครับเพื่อที่จะมีสุขภาพกายที่ดีเพราะฉะนั้นคุณแองจี้ก็เลยตัดสินใจที่จะไปได้ไลเซนส์นะครับได้ใบอนุญาตที่จะเป็น Psychotherapist นะครับผม Alright, let's move to next question. Can you talk more about your session at 2022 AFC? The first session that you would present, overcoming mental barrier to success. What is it all about? That is probably one of my favorite sessions to teach. Overcoming mental barriers is we all have this self-talk that goes on in our mind. And sometimes our self-talk is pretty negative. And we focus on what we can't do instead of what we can do. And so my talk on overcoming mental barriers is how do we help our clients take a second look at those thoughts and look at them with more self-compassion and kind of help them rethink some of those thoughts into a more positive mechanism so that they can move forward and complete their goals. Right. And I also talk about a growth mindset. So not being stuck in the way that we're thinking and being able to focus on the future, not the past. So I love this workshop because it talks about everything from our thoughts to our goals to our motivations. Right. Okay. ครับก็คุยกันนะฮะเซสชั่นแรกของคุณแองจี้ที่จะเกิดขึ้นใน Asia Fitness Conference 2022นะครับชื่อเซสชั่นว่า Overcoming Mental Barrier to Success นะฮะผมถามเขาว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะคือเขาบอกว่าคนเราทุกคนนะครับจะมี self talk หรือการพูดที่เราพูดกับตัวเองเสมอนะครับในทุกวันเรียกได้ว่าทุกนาทีของชีวิตแต่ว่าการพูดเนี้ยคุณแองจี้บอกว่ามันจะเป็นในเชิงที่เป็น negative หรือเป็นเชิงลบเสมอเขาจะสอนว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้การพูด self talk เนี่ยมันเป็น positive นะฮะเปลี่ยนจาก cannot นะครับหรือไม่สามารถเป็น can นะฮะสามารถแล้วก็สอนเกี่ยวกับว่าการที่เราจะมองไปในอนาคตนะครับไม่ได้มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันแย่หรือไม่แย่หรือว่าดีไม่ดีอะไรยังไงนะฮะเขาก็จะสอนให้เราrethink คือคิดใหม่นะครับ second look มองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พูดว่าพูดกับตัวเองในเชิงบวกนะฮะ positive self talk ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องของ growth
mindset นะฮะก็จะมีการบรรยายในเซสชันนี้ด้วยนะครับสำหรับเซสชันที่ชื่อว่า overcoming mental barrier to success นะครับ Okay, let's talk more about your second session, how to stress less and savor the moment. I think this session may touch probably 80 or 90% Everyone. of population, Yes. right? Well, so I told you I taught stress management to college students. And that was really, I taught stress management when stress was really high in my life. I was caring for my mom who was passing away, and I had 2 daughters, and stress was very, very a significant part of my life. And I learned in teaching stress management that when I applied those tools in my own life, I was able to better manage everything that was going on. And so it became my mission that I want to teach other people tools so that no matter what they're going through, no matter how much despair they feel, they know that they have the tools within them. Right. Okay. Thank you so much. ครับคุยกันถึงเซสชันที่2นะฮะ How to stress less and savor the moment คือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเราจะทำยังไงที่จะเครียดน้อยลงแล้วก็อยู่กับโมเมนต์ก็คือในภาวะปัจจุบันนะคือเซสชันเนี้ยคุณแองจี้บอกว่าเขาได้เครื่องมือหรือ tools นะฮะที่จะใช้ในการควบคุมหรือจัดการความเครียดหรือ stress management เนี่ยมาในช่วงที่เขาสอนในมหาวิทยาลัยนะคือช่วงที่เขาสอนเรื่องวิชา stress management เนี่ยคุณแม่ของเขานะครับก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็เขาก็เลยต้องใช้ตัว stress management tool หรือว่าเครื่องมือที่จัดการควบคุมความเครียดเนี่ยกับตัวเองนะฮะแล้วก็ทำให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตมาได้นะก็ถ้าใครที่คือมันไม่ได้จำเป็นเฉพาะนักกีฬานะครับคนปกติโดยทั่วไปเนี่ยแน่นอนทุกคนมีความเครียดอยู่ในทุกๆวันนะแต่ว่าเราจะทำยังไงเราจะมีเครื่องมืออะไรเราจะมีคีย์เวิร์ดหรือพูดกับตัวเองยังไงเพื่อให้เรา stress management ได้ผ่านพ้นไปในทุกๆวันที่เราเกิดภาวะความตึงเครียดขึ้นมานะครับ Alright, let's talk more about your third session. Don't solve problem, seek solution. What is Okay. it all about? So I feel like a lot of times we focus on what's wrong, what's not working. And we all could give lists of things that aren't working in our lives, right? People could talk about relationships or fitness goals, or there's so many things in our lives that we feel like aren't working. And sometimes we get stuck looking at all the problems. We forget to seek solutions. We forget to recognize that we can find a way out. We can look at how to water the seeds of change instead of always watering the problem plant. And so my session, I use a lot of motivational interviewing. And in motivational interviewing, I act as a guide with my clients. Like we're in the car together and they have their hands on the wheel, but I'm in the passenger seat and I'm guiding them and I'm supporting them, but I'm reminding them that they are the best leader of their own life. Right. Wow. Okay. Let me translate. ครับก็เซสชันที่3นะฮะ Don't solve problem seek solution นะฮะเกี่ยวกับอะไรผมถามนะฮะคุณแองจี้บอกว่าคือในชีวิตคนเราเนี่ยเรามักจะโฟกัสไปที่คำว่าเขาใช้คำว่า what wrong นะฮะคือเราโฟกัสไปในสิ่งที่มันแบบผิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ดีแต่เขาบอกว่าทำไมเราไม่ลองชิฟโฟกัสไปที่คำว่า what right นะฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดีนะฮะคือเขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะฮะคือเขาบอกว่าเซสชันเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณกำลังขับรถอยู่
นะครับแล้วเขานั่งที่ passenger seat หรือว่าที่นั่งคนผู้โดยสารแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าคุณต้องขับแบบไหนอย่างไรคุณควรจะโฟกัสไปที่อะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องคือแทนที่เราจะโฟกัสไปที่ problem หรือปัญหาเราไปโฟกัสที่ solution หรือว่าทางแก้ปัญหานะครับในเซสชันนี้ก็อ่ะทุกท่านจะได้เรียนรู้ในเทคนิคดีๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับ mental health หรือสุขภาพจิตของเรานะครับผมโอเค Angie 2020 2021 there is no AFC so after 2 year absent what would you expect or what do you think about the upcoming Asia Fitness Conference 2022 Well, I want to get on a plane tomorrow. I'm so excited. I think that we need each other. We need hugs. We need handshakes. We need connection. We need to know that we are a community of people with similar goals and that we all survive and thrive if we support one another. I think it's going to be the most amazing conference on the planet because I think that people are so excited to be back together and we get to learn from each other in a live setting and share energy with one another. โอเค thank you ครับก็ถามคุณแองจี้นะครับว่าเนี่ย2020 2021มันไม่มีมา2ปีแล้วเขาคิดยังไงกับ AFC ปี2022นะครับเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะขึ้นเครื่องบินไปพรุ่งนี้เลยแล้วก็เขาอยากจะไปแฮนด์เชกทุกคนจับมือทุกคนกอดทุกคนแล้วก็ไปได้รับรู้ถึงคอมมิวนิตีนะครับความที่เป็นชุมชนเดียวกันสิ่งที่เราเป็น Fitness Community ด้วยกันมี Similar Goal ก็คือมีเป้าหมายเดียวกันนะฮะแล้วก็เขาอยากที่จะไปแชร์ความรู้สึกนั้นเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะฮะที่งาน Asia Fitness Conference 2022นะครับผมโอเคAngie so may I talk more about mental training or maybe some kind of a sports psychology for endurance athlete. I'm an endurance athlete by myself also. I train for marathon, I train for long distance triathlon. So the pop-up question that I would face by myself when I super tired, what am I doing here? So what am I doing here? How can I get rid of it? What am I doing here? So when you ask that question, is it you're looking for greater purpose or you're looking for motivation? Yeah, I'm always like if I train for marathon, I have to do like a 20K run, 30K run, 35K run. So at the end, probably at the last 30 minutes or last 60 minutes, I always ask myself, why am I doing this? What am I doing here? So I cannot, I think I need more motivation to keep continue. And I think lots of endurance athletes need tools to help them pass the long session because we have to be with ourselves alone. Right. So what is your Here. tips? Yes. You know what I would say, TC? I would say that first, I would give you permission to have doubts and negative feelings at the end because your body is getting tired and your mind is exhausted. And so I think it starts with self-compassion. It makes sense, TC. And I think you should give yourself permission to say, at the end, I'm probably going to get tired. At the end, I'm probably going to try to talk myself out of it. But my question to you is, do you have evidence to support that you've ever actually stopped? Have you ever talked yourself out of it and just stopped? No, this question pop up in my mind, but I keep continue anyway. Yes. So I ask my clients,
at that point when you wanted to stop and you didn't, what made you keep going? And we talk about your strengths. We don't talk about the doubts and what's holding you back. We talk about your strengths and what you do in the face of those doubts. How do you surpass those doubts? What are your strengths? What are you pulling from deep within when you most want to give up? Well, for me, I think about big picture. I think about the finish line. I think about the result I would get if I keep continue. So that's for me. Yes. And you know, it would help even to write that out and draw that out, like a vision board of what you look like and feel like at the end of your races, how this is what you're doing it for, so that when those doubts creep in, you're able to say TC, and you talk to yourself. I understand that you're tired. I understand that you want to quit, but I know you have the tools to keep going, because every time you get to this point and you know what you ultimately want, so you know you're not going to stop. Right. Okay. Wow. Nice. ครับก็อันนี้เป็นทิปส์ดีๆจากคุณ Angie Miller นะฮะไม่ได้มาง่ายๆนะครับคือทุกๆครั้งที่นักวิ่งนักกีฬาซ้อมทางไกลเนอะมันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นกับตัวเองนะว่าwhat am I doing here คือเรามาทำอะไรตรงนี้นะฮะคือเขาบอกว่าวิธีที่จะแก้ไขตัวเองนะก็คือโอเคถ้ามันเกิดขึ้นในความรู้สึกแบบนั้นก็เขาบอกว่า permission to doubt นะครับคือให้เรารู้สึกเลยว่าไม่ไหวก็เราก็รับรู้ว่าเราไม่ไหวเราสงสัยในตัวเองก็รับรู้ว่าเราสงสัยในตัวเองแต่ว่าให้เราลองคิดว่ามันมี strength หรือความเข้มแข็งอะไรไหมที่เราลองนึกภาพไปในอนาคตว่าเราเกิดความรู้สึกอ่อนแออยากเลิกตรงนี้แต่ว่าเรามีความเข้มแข็งที่เราทำอะไรให้เราทำต่อไปนะแล้วก็นึกถึงภาพรวมนึกถึงภาพใหญ่ตรงนั้นนะครับอาจจะเป็นอย่างผมก็นึกถึง finish line หรือว่าเส้นชัยนะฮะนึกถึงเหรียญรางวัลนะฮะก็ทำให้เราช่วยที่เราจะkeep continue หรือทำต่อไปได้แล้วก็คุณ Angie บอกว่าความรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรงหรือความรู้สึกที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในระหว่างฝึกซ้อมเนี่ยไม่เป็นไรเกิดได้ปล่อยให้มันเกิดแต่ให้เรารู้ตระหนักรู้ว่าถ้าเราจะซ้อมต่อไปเราอยากที่จะมีผลการแข่งที่ดีเราควรที่จะนึกถึงสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราแล้วเอาสิ่งนั้นมาพูดกับตัวเราเองเมื่อยามที่เราเหนื่อยล้านะครับผมโอเค thank you so much for your tips Angie TC, can I share Yes. one more thing? Yes, please. You know what else I think is very helpful is during long endurance activities is to set yourself up for those times where it's going to be most difficult. And like if you have 60 minutes left, tell yourself, okay, I'm going to go 5 more minutes. And then in 5 minutes, okay, I'm going to go 5 more minutes. Okay, I'm going to go 5 more minutes. And it's breaking goals into smaller, more achievable chunks so that we, even though we know the big picture, if we take it one piece at a time, it makes it more manageable, right? โอเค thank you so much ครับก็ทิปส์ดีๆนะฮะที่คุณ Angie ให้มาเพิ่มเติมก็คือว่าถ้าเราซ้อมทางไกลนะฮะเขาบอกว่าอย่าไปคิดถึงสมมุติเราซ้อม3ชั่วโมงก็อย่าไปคิดว่าโอ้โฮมีตั้ง3ชั่วโมงแล้วจะทำไงให้คิดทีละแบบ10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงคือเขาบอกว่าให้มันเป็น small chunk ก็คือเหมือนชิ้นเล็กๆพอเรามีเป้าหมายที่เป็นชิ้นเล็กๆแบบ achievable นะครับก็คือเราสามารถทำได้เนี่ยก็คือพอเราทำเป้าหมายเล็กๆได้พอเป้าหมายเล็กๆมันรวมกันมันก็จะกลายเป็นเป้าหมายใหญ่ๆนะครับผมนี่ก็เป็นทิปส์ดีๆจากคุณ Angie นะครับผมโอเคMay I talk more about sports psychology? Yeah. Angie. So, currently in Thai sport society community, sports psychology has become more popular. I mean, when Thai people think about sports psychologists, they think about elite athlete or professional athlete that use some kind of
counseling service. So, in your opinion, a mature athlete, age group athlete, do they need sports psychologists? I think that all of us need support. And so not every athlete is going to have the privilege of a sports psychologist, right? Not every athlete will have that privilege. Right. But all of us need support. All of us need to feel like we have a community of people who back us up. You know, the theme of all three of my sessions is that we all want to be seen and heard, and we want somebody to validate us and make us feel like we are understood. Because at our deepest level, we want to feel like we belong to something bigger than ourselves. I agree. Yeah. Alright ครับก็คุยกับคุณแองจี้นะฮะคือเมื่อเราคิดถึงอาชีพ Sport Psychologist นะฮะนักจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยหลายท่านก็อาจจะคิดว่าต้องเป็น Elite นะครับต้องเป็น Professional หรือนักกีฬาอาชีพเท่านั้นนะฮะคือคุณแองจี้ก็ให้ทัศนะได้น่าสนใจมากนะคือเขาบอกว่าคือเขาเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าถึงบริการหรือเข้าถึงนักจิตวิทยาการกีฬาได้ทุกคนแต่ว่าคีย์เวิร์ดของเขาก็คือ all of us need support นะฮะคือทุกคนเนี่ยต้องการที่จะมีแรงสนับสนุนนะฮะมันจะมีคีย์เวิร์ดก็คือ seen heard understood นะครับทุกๆคนต้องการได้รับการมองเห็นต้องการได้รับการได้ยินและต้องการได้รับความเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของนักจิตวิทยาการกีฬาอย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็น family หรือครอบครัวอาจจะเป็นเพื่อนร่วมทีมนะฮะที่สามารถให้ซัปพอร์ตตรงนี้กับนักกีฬาในระดับที่ไม่ใช่ professional ในระดับ age group ในระดับมือสมัครเล่นได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นทิปดีๆจากคุณแองจี้นะครับผมAny message that you would like to speak or give to Asian strength and conditioning fitness community, Angie? I think the best thing that all of us can do for our clients and our participants is to listen to them, really listen to them and hear their story and understand what motivates them. And understand that what motivates you, TC, is going to be different than what motivates me. Correct. And so we really want to listen to our clients. We want to have empathy and understanding for them. And we want to figure out what motivates them. And then I think the last part is we want to empower them. We want them to know that they have the tools and we can help them find those tools. But we are not here to fix them. Everybody is capable of living their best life, but sometimes we all need somebody to support us and remind us of what we can use in here and in here to help us live our best life. Okay, wow, very nice. ครับก็ถามคุณแองจี้นะฮะว่ามีเมสเสจหรือข้อความอะไรที่อยากจะฝากถึงวงการ Strength and Conditioning ของเอเชียนะครับคือเขาก็ให้คีย์เวิร์ดนะฮะคือคำว่า listen นะฮะคือคุณควรที่จะฟังลูกค้าของคุณนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหาว่า what motivate them นะฮะอะไรที่เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาแบบออกกำลังกายเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันแตกต่างกันแต่ละบุคคลนะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่ motivate หรือสร้างแรงจูงใจให้ตัวผมสิ่งที่สร้างแรงจูงใจให้คุณแองจี้ก็แตกต่างกันนะฮะแล้วก็คีย์เวิร์ดอีกคำหนึ่งคือเขาใช้คำว่า empathy นะฮะ empathy ก็คือเหมือนเป็นความเข้าใจนะครับแล้วก็รับรู้ถึงสิ่งที่ลูกค้าเป็นอยู่โดยที่แบบว่าเข้าใจแล้วก็รู้ซึ้งว่าเขาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วเราควรที่จะทำแบบไหนอย่างไรที่จะแก้หรือช่วยให้สถานการณ์เขาดีขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแองจี้ก็อยากเน้นย้ำนะว่าคือโค้ช
หรือว่า personal trainer เนี่ยไม่จำเป็นนะเขาบอกว่า not to fix them นะคือไม่จำเป็นที่ต้องไปแก้ไขอะไรในตัวเฉพาะตัวบุคคลนะเพราะว่าในส่วนของการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาของแต่ละคนเนี่ยคือเขาก็เน้นย้ำนะว่าทุกคนต้องการซัปพอร์ตไม่ใช่ต้องการแก้ไขนะครับผมที่เป็นทิปส์ดีๆที่คุณแองจี้ให้กับโคชแล้วก็ personal trainer ที่คนไทยนะครับหรือว่าในวงการ S&C Strength and Conditioning ของเอเชียนะครับผม Okay, Angie, may I talk more about your career path? Okay, because sports psychologist for Thai and sport community or fitness and exercise community is a very new career. So could you please share with us more about how you have become a sports psychologist? So I work in mental health. So I work as a mental health therapist. In America, we have sports psychologists and we have mental health therapists, and they're two separate fields. I taught sports psychology to university students. So, but I don't work as a sports psychologist. I work as a mental health therapist who also works with athletes and everyday exercisers. Oh, wow. Okay. So I look at it like self-care. I want you to come in and I want to hear your story. And I want to give you tools to dig within your heart and your mind and live your best life, whether you're at the gym or whether you're at home. So, am I understand correctly that it's a separate field? Sports psychologist is probably focused more on bringing the best performance in every athlete, and mental health therapist is some kind of a everyday daily life and have some counselor to help them pass every training session, every difficult training session. Is that correct? It is, although there's a lot of overlap. Yes. Right. Some people who have my degree and license work as sports psychologists. Okay. So there's a lot of overlap, which is why I taught sports psychology, because it's still a foundational training in mental health. But sports psychologists focus maybe more on sports and athleticism. Mental health, I focus more on everyday exercisers, everyday population. Some of my clients may not be exercisers, but I promote exercise as a way to get healthy. Okay, I get it. ครับก็คุยกับคุณแองจี้นะฮะถึงในเรื่องของอาชีพนะฮะคือที่ USA นะครับที่อเมริกา Sport Psychologist ก็เป็นแขนงหนึ่งของอาชีพ Mental Health Therapist ก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของอาชีพนะแต่ว่าเขาบอกว่า2อาชีพนี้มันก็มีสิ่งที่ overlap นะฮะคือเกี่ยวข้องกันบ้างนะฮะอย่างคุณ Angie Miller นะครับก็สอนวิชาจิตวิทยาการกีฬาหรือ Sport Psychology ในมหาวิทยาลัยนะแต่ว่าคุณ Angie Miller ทำอาชีพเป็น Mental Health Therapist นะครับคือ Mental Health Therapist จะโฟกัสไปที่ประชาชนทั่วไปที่เล่นกีฬาแล้วก็หรือเป็น Daily Life นะครับอาจจะพบเจอปัญหาความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็มาปรึกษาคุณแองจี้นะแต่ว่า Sport Psychology เนี่ยมันจะเป็นโฟกัสไปที่เขาบอกว่า Athlete นะหรือนักกีฬาเพื่อดึง performance ออกมาให้ดีมากที่สุดนะครับผม Okay, Angie, I would like to talk more about your podcast because I am also a podcaster and podcast host also. So, what is the story behind Strong Mind, Strong Body podcast? So all my years of working in mental health and academia and fitness, truthfully, TC, 20 years ago,
when I said that I worked in mental health and fitness and academia, people looked at me like I didn't know who I was. They would say, well, but what do you do? And I would say, but they all go together. They all go together. We need good mental health to have good physical health, and we need the education and the tools to be the best at what we do. And so I work for NASM, and I wanted to do a podcast that was the three things that I love to do: educate people on how to have good mental fitness and good physical fitness, and to have it be all about just wellness, whole mind, whole body. โอเคครับก็คุยกันนะฮะถึงพอดแคสต์ของคุณ Angie Miller นะครับชื่อว่า Strong Mind Strong Body นะฮะก็ผมถามเขาว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรคือเขาก็บอกว่าแบบตอนที่เขาเริ่มเป็นโค้ชนะฮะเป็น mental health therapist เมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยคนก็ไม่รู้ว่าเขาทำหน้าที่อะไรกันแน่นะฮะแล้วก็เขาก็อยากที่จะให้พอดแคสต์เนี้ยเน้นย้ำนะครับว่า physical and mental คือร่างกายและจิตใจมันต้องไปด้วยกันแล้วเขาก็นำเสนอมันผ่านพอดแคสต์คือโดยเหมือนแบบเป็น educate นะครับเป็น educate แบบพอดแคสต์คือให้ความรู้ให้การศึกษากับคนที่เข้ามาฟังนะครับว่าร่างกายจิตใจเรานะมันจำเป็นที่จะต้องได้รับการฝึกฝนแล้วก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันในการเล่นกีฬาหรือในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ so if some listener would like to listen to your podcast where should they go to Angie? Well, they can go to Spotify or all the podcast streaming sites, and it's called Strong Mind, Strong Body, powered by NASM. Okay. You can also see it live on NASM's YouTube channel. Oh, wow. Is it like a weekly podcast? It's weekly. Every Tuesday we go live, and then we put the audio version on all the podcast streaming sites on Wednesdays. Oh, wow. So if you do live podcast, so I mean the audience can ask questions. There, probably I should have clarified that. So we're live, but because of the platform that we use, we can't answer questions in the moment. But if listeners reach out to me on Instagram or Facebook or email, I can give that information and I can answer any questions there. โอเค alright ครับก็พูดคุยนะฮะถึงในเรื่องของพอดแคสต์นะของคุณ Angie นะก็เข้าไปฟังได้ที่ Spotify นะครับเขาบอกว่าจะมีทั้งในแบบไลฟ์นะครับที่ YouTube Channel ของ NASM นะในทุกวันอังคารนะครับแต่ว่าคือถามตอบสดๆไม่ได้นะเพราะว่าแพลตฟอร์มที่เขาใช้เนี่ยมันคือได้แค่ฝากคำถามไว้แล้วเขาก็จะมาตอบเป็นคอมเมนต์ไว้ให้นะครับผมก็นี้เป็นเรื่องราวของ Strong Mind Strong Body Podcast ของคุณ Angie Miller นะครับbefore we go to last question so during the past few years Angie the big change coming to our world the coronavirus COVID-19 and people have to adapt a lot or there's some change in people's life some people have to start all over again in terms of career, financial, and some people struggling to start again because of some kind of fear of change, fear of failure. So what is your tips for this group of people? I think that first and foremost, I think that it makes sense that people are struggling. Because none of us could have predicted this. And so many people's lives became disrupted and their financial status became disrupted. Their identity became disrupted. And so I think it has to start with self-compassion and reminding ourselves that we do have permission
to be in a difficult period in our lives. And as much as we have permission to say, it's okay that I'm struggling, it's also okay to go get help. It's okay to go find somebody who's unbiased, not a brother or a sister or a spouse, but somebody on the outside who can hear my story and help me pull from my strengths and move forward so that I can continue to live a productive life. So I think we all need support during these times. โอเคครับก็คุยกันนะฮะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็อาจจะได้รับรู้นะฮะว่ามันเกิดเรื่องราวของโรคระบาดโควิด -19 นะครับแล้วก็หลายๆท่านก็จะต้องเปลี่ยนอาชีพต้องเริ่มต้นอาชีพใหม่นะฮะคุณแองจี้ก็บอกว่าคือในเรื่องของ financial ในเรื่องของ identity นะครับในเรื่องคนทุกๆคนเนี่ยเรียกได้ว่า 80-90% ของคนบนโลกเนี้ย 2-3 ปีที่ผ่านมาในเรื่องการเงินในเรื่องของตัวตนของคนเนี่ยแน่นอนได้รับผลกระทบนะฮะเขาให้คีย์เวิร์ดนะฮะเขาบอกว่าทุกคนควรจะมี self compassion นะครับคือความแบบเข้าใจในตัวเราแล้วก็ความที่รู้สึกตระหนักว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่เป็นไรคือเขาใช้คำว่า it's okay to get help นะฮะคือมันไม่เป็นไรเลยถ้าเราต้องขอความช่วยเหลือนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกว่าการขอความช่วยเหลืออยากให้ทุกๆคนได้มีการขอความช่วยเหลือจากคนที่เขาใช้คำว่า no bias นะคือไม่ได้มีอคติกับเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราคือมีหน้าที่รับฟังแล้วก็สนับสนุนเราจริงๆที่จะช่วยเหลือให้เราผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะครับก็นี้เป็นทิปส์ดีๆสำหรับหลายๆท่านนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพในช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ลองเอาทิปส์นี้ไปใช้นะฮะถ้าไม่งั้นก็ลองไปเข้าคลาสของคุณ Angie Miller ใน AFC นะครับ Asia Fitness Conference 2022ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ Bytech นะครับประเทศไทยในวันที่ 30 กันยาถึง 2 ตุลานี้นะครับ Alright Angie so last question so if some audience or viewer would like to reach you online so where should they go to Okay, so my website is Angie Miller Fitness. Okay. So my website is Angie Miller Fitness, and so are all of my social media handles. So Instagram, Facebook, everything is Angie Miller Fitness. And you can reach me. You can email me at angie@angiemillerfitness.com. Oh alright โอเคครับก็ถามนะฮะว่าถ้าอยากจะแชตหรืออยากจะพูดคุยกับคุณ Angie Miller ให้มากขึ้นนะฮะเขาก็แนะนำว่าไปที่ angiemillerfitness.com นะแล้วก็ในนั้นจะมี social media ทุกอย่างนะฮะที่เขามีนะครับก็เป็นเฟซบุ๊ก Instagram นะหรือว่าถ้าอยากจะอีเมลนะครับก็อีเมลไปพูดคุยกันได้นะฮะที่ Angie นะครับ ANGIE แล้วก็นะฮะ @angiemillerfitness.com นะก็อีเมลไปพูดคุยสอบถามในเรื่องของ mental health ในเรื่องของ sport psychology แล้วก็หรือในเรื่องของstrong mind strong body ที่เป็นพอดคาสต์ของคุณ Angie Miller ได้เลยนะครับผม Okay, thank you so much for your time and your effort today. Lots of knowledge and lots of motivation, inspiration about mental health, and I agree with you, Angie, that mental health is very, very important in the society nowadays, and we all knew that apart from good physical health, we need good mental health also. And see you very soon. I can't wait. Yes. And we need good mental health. We also need just people to listen. And I think that when I teach these workshops, I can't wait to talk about listening and motivation and just taking a second look at our thoughts so that we all know that we're not alone. We're all in this together. Right. I understand. And I think that is the feeling that most people felt
Yeah. lonely or alone. But I Yeah. think all of the personal trainer or attendee who attend your session would get important tool to do some kind of self-talk or some kind of stress management and better manage that stress which happen every day in their life. Okay. Yes. I hope to see you there, TC. Yes, hope to see you very soon in AFC and take care, Angie. Take care. Thank you. Thank you Thank so you. much. Thank you so much. Bye-bye. Bye bye. Bye-bye. หากคุณมีนักวิ่งนักไตรกีฬาหรือผู้ที่อยู่ในวงการ Endurance Sport ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่คุณอยากรู้จักหรือมีหัวข้อที่คุณอยากให้เราพูดถึงคุณสามารถแนะนำรายการได้ที่อีเมล info@tc-triathlon.com หรือทักไลน์เรามาได้ที่ Line ID @tc triathlon ๆ